Cela sifunde incwadi ya first, I mean, ya second Timothy chapter number 4. Verse 9, 10, 11, super 16 to 18, yes. Cela sifundeni lapho, bazalwane. Bokungumlayitelo nje lebo uvela kimi, bantwana bakethu, ukuthi inkosi ingikhumbutile imission yelibandla. Hallelujah. Kuthi akusiyona into yami, angikho ngqono futhi angikho muhle kunani, angikholwa futhi kakhulu kunani. Ngikholwa kakhulu but not kunani. Hallelujah. Cela silifundeni ke, bazalwane, egameni lika Jesu sitohlukana. Ngilethe lokho nje, abantu abakethu. Kuthi please asisupporteni liphupho laNkulunkulu ngebandla. Asifundeni. 2 Timothy chapter 4 verse 9, 10 and 16. Shesha ufike lakimi masinyane. Demasi sewungibalekele waya eThesalonika ngenxa yekutsandza lelive. Crescensi waya eGalatia, Tithusi waya eDalmatia. Ekutiphendvuleleni kwami kwekuqala kute ngisho namunye lowangimela. Bonke bangilahla. Abangabekelwa sono. Uyakufa lo lokufundzako, sesi. Amen. Amen. Chubeka. Ekusiphenduleleni kwami kokuqala kwakungekho umuntu ongimelayo. Qhubeka. Bonke bangilahla. Yes, bonke bangishiya. Yes. Abangabekelwa sono. Makungabalelwa kubo lokho labakwenda kimi. Yes, chubeka. Yes. Kodwa inkosi yema nami yangiqinisa kuze inshumayelo yami ipheleliselwe ngami nebetive beve. Ngakho ke ngakhululwa emlonyeni welibhubesi. Wengonyama. Yes, number 18. Inkosi iyawungikhulula kuyo yonke imisebenzi lemibi. Ingisindzise ngize ngifike embusweni wayo wasezulwini. Hey, Nkosi yami. Akube kuyo bukhosi phakadze naphakadze. Amen. Oh Jesu. Sibongele baba emlangeni lomkhulu, sibongele live lenkosi, inceke yenkosi. Hallelujah. Nampo behlezi kahle ezulwini sebeneliswa khona ebomini bathokoza enkosini bebonga uJesu Silva kahle, silva kahle, silva kahle. Sesiyathandaza phela, ngisesixoxile, ngisengikhulumile bekufuna ukukhuluma. Sesiyahamba kanyana. Sesiyahamba. Thank you, Jesus. Hey, sesiyagijima, siyahamba. Thank you, Jesus. Egameni likaJesu. Nampo behle Obehlezi kahle ezulwini sebeneliswa khona bathokoza, bathokoza, bathokoza enkosini, babonga uJesu, babonga uJesu lapho behlezi kahle bona, lapho behlezi kahle ezulwini. Haleluya, sebeneliswa khona, khona enkosini, bathokoza. Ngenjabulo, ngenjabulo, ngenjabulo mina siyawungena, phela sawungena. Haleluya, simbabata lo oyifana enjabulo, enjabulo, enjabulo enkulu. Haleluya, haleluya. Jesus. Ting-five letinto, sesiyasuka la. Jesus, Jesus, Ting-five letinto tinamatsiswe nguNkulunkulu, watinamatsisela la. Hallelujah, hallelujah. Haleluya. Amen. La siphethe indzaba yeyise nendvodzana Oh, Jesu. enkosini, that is Paul and Timothy. Oh, Jesus. Mayibongwe inkosi. Glory to Jesus. Lento, bazalwane, ingumshikashika Jesu. wembuso lamanyisa wasekhaya. Hallelujah. uPaul wazi uTimotheo njengendodana econtrolekako, wathi indodana ayimema ngezwi likaNkulunkulu, yamlalela, qede uNkulunkulu wayigqoba. Hallelujah. Glory to Jesus, Jesus. Hallelujah. Lele siswati kungathi alikakunamathiseli kahle knowledge. Ngitsandze lelesizulu, haleluya. Hallelujah. Lelikhuluma ngekwekuthi uthande izwe lamanje. Hallelujah. Uthi, Timotheo, shesha uze kimi Oh, Jesu. ngoba uDema ungishiyile. Hallelujah. Uma ufunda iBhayibheli, akuyena uDema yedwa metisolo washiya uPaul. Baningi abashintsha amavangeli, basuke evangelini. Oh, Jesu. Athi uPaul kilo nina njengenyanga enkulu yokwakha. Hallelujah. Ngibeka isisekelo, wathi metiso, njengoba ngibeka isisekelo, isisekelo akusho ukuthi sesipermanent, but kuyakhiwa esisekelweni. Hallelujah. Uma kwakhiwa, njengoba ngithi ngiphethe indaba yokwakha this year, njengoba kwakhiwa esisekelweni, awakhi noma kanjani, awakhi noma kuphi, but Hallelujah. wakha la uPaul ebeka ifoundation. Glory to Jesus, Jesus. Hallelujah. Uthi ngakhile, but akaqedanga. My Jesus. Uthi sekungawe ke Paul, sokungawe Timotheo. Oh, Jesu. Ya wakha Timotheo, wathi Timotheo, salusuka ke nawe kwakheni, layela abanye ukuthi kuqhutshwe kwakhiwe. Hallelujah. Ubatshele ukuthi ifoundation ibekwe ngimi njengoPaul. Oh, Jesu. Jesus, umprofeti omncane kubo bonke. Hallelujah. Umpostolo wambona mva Jesu, bonke bahambe naye, baphila naye. Jesus. Uthi ke salusa. Aya. Jesus, my God. Jesus. Izwe lamanje, uDema uthethwe izwe. Izwe kudala likhona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli, ekuqaleni uNkulunkulu wonke njani, bazalwane, wadala izulu nomhlaba. Umhlaba kudala wabakho, but lo sowuthethe izwe, kusasiwona umhlaba kodwa izwe lamanje. Hallelujah. Hallelujah. Kunetintfo latithethe tanyalo, kodwa ngithi ivangeli lakudala. Oh, Jesu. Uthethe letinjani, bazalwane? Njengoba uthethe letanyalo, uhambe nezwe, akahambanga nomhlaba, ngoba umhlaba umile kodwa izwe liye. Oh Jesu, ngisithe emoyeni ngcwele. Hallelujah. Liyadlula nento zalo, lidlula nama-professions alo izwe. Jesus. Ngikhumbula sixoxela sibahle, athi sibahle, ngike ngaqoqa lapha esikolweni, ngiqoqa labo principal Mhlongo, qoqa nalabanye, wathi khulu lapha, bathi ufisani mntwana? Uthi yathi ngifisa kubuyela esikolweni, ngakubuyisa esikolweni. Ngiyoqhubeka izifundo tami. Uthi bathi labantu abadzala sesi. Hey, bakhuluma isiprofetho labantu abadzala. Bathi sesi kube kuya ngathi ngawutihluphi. Asisho ukuthi ungaqhubeki netifundo, but kube kuya ngathi. Kukhuluma labantu abanato. Jesus. Uthi ngenye ilanga uthi sengiyawuhlanganisa ngathi 40 years solo ngingiprincipal wase-primary, ngacala kuba ngiprincipal e-secondary ngo-85. Uthi kuze kube ngima izwe lamanje. Hallelujah. Hey, metiso emlangeni izwe kwathi angime lapho ngiyekele wonke le 4, but ngithi izwe lamanje. Jesus. Uyabona wena unje nje nje ngenxa yezwe lamanje. Hallelujah. Izwe lamanje alinandzaba ukuthi usindisiwe. Awu Jesu. Alinandzaba ukuthi uyathandaza, uyazila, Hallelujah. uyacrossnighter, but izwe lamanje. Hallelujah. Glory to Jesus. If ungangivisisi, baba Mabaso, hamba wabuke emakholwa manje. Haleluya. Hallelujah. Hamba walandzelele emakholwa ma yey make kubhayi ngisho amakholwa lahliwe izwe lamanje. Hallelujah. Hallelujah. Kuneyiprofethi eziningi zamanje. Jesus. Asiwakho lo mbuso sili Jesus. takhiwa manje. Uthi ke Dema timthethe. Jesus. Ngoba tinotanyela tinandzaba ukuthi livangeli walivanga bani, walimukela kubani, ukuthi wevalele enkakha noma wevalele esilungu. Akunandzaba etintweni talelive lamanje. Hallelujah. Yiko uNkulunkulu wathi sihlukane neve netinto talo Hallelujah. ngoba tiyandlula. Jesus. But isikhatha la umshumayeli basalwa uthethwe tinto telive. Awu Jesu. Hamba naye. Jesus. Hayibo, dahamba naye. Ngisho njalo, thambe nawe. Awu Jesu. Wawungenje. Wawungenje. Paul uthi buya ke, buya Timothy, because imission ayisingetinto letenteka manje. Amen. Sikhuluma nabanye abazalwane sinamake lapha ekhaya. Bafuna kusicela nje. Angayisi nasekommitini, bafuna kusicela nje. Hey Nkosi yami. Ngoba kuthi into lemnanzi njengento lokungiyo yona. Ya, bafika bakhuluma labazalwane bathi asifuni lokuningi, nedi sifuna lento lela ikini ibusise kuqhubeka kwethu. Abafuni lokuningi methiso. Bathi sinemasondo ethu, sinako kodwa, but sifuna lento lela kini. Hey, ngoba livela nyalo bazalwane. Hey, livela nyalo lilahla icream yembuso waNkulunkulu. Livela nyalo liyayabekeda. Azathi lobhalako lipholisa kalula kulimala kwebedodakade yesintu. Malibonga igama ngisho mina livela nyalo. Lithi thuthu kungcono sisihlala. Ngisho livela nyalo mina. Livela nyalo lithi buya kithi sidakugqoba utaba ngumprofeti. Ngisho livela nyalo. Livela nyalo lithi ngeke washumela ungakhulumi ngetilimi. Ngisho livela manje. Livela nyalo lithi ngeke walunga. Jesus, Makayibambe Jesus. fashion livela nyalo. Hallelujah. But wena Timotheo, shesha shesha. Awubona Jesus. ngathi ngiyanibida bazalwane. Timotheo, shesha shesha uze kimi. Kune mission. Awuthi nje there is a mission Hallelujah. emiswe emaphakathi. Glory to Jesus, Jesus. Hey, Hallelujah. shilo wathi ngakashiye. Woza, woza. Woza. Jesus. Number 2. Uthi Paul. That's part number 2. Nakatshela Timotheo. Athi mawuda Timotheo. Ungeti wedwa. That's point number 2. Hallelujah. Uthi ungeti wedwa. Hallelujah. Uthi thatha Marko ude naye ngokuba Marko olusito ekukhonteni kwethu kule gospel. Uyababala labanye ukuthi bahambile, bashile, bashonele, uthi kodwa ngisite into ekuwe ikhona kuMark. Hallelujah. Into angichaza ngayo uhelpful. Jesus. Ulusito. Hallelujah. Hayi noma ngangibani uthi bayeke uthi myekele lo ngimshiye eEfeso. Myekele but ngibithele makho because umsebenzi kwakhiwa kwalento yaNkulunkulu. Sithi ngabantu bazabatha ufaka sandla makwakhiwa. Hayi umuntu otawubhidlida nako kodwa faka isandla kwakhiwe. Hallelujah. That's why lo mzalwane uthi Timotheo musa uhlulile lama gijima mfo ungezwedwa. Oh my God, my father, noma ngase uyalimala makho call ma. Hallelujah. Bize makho. Jesus, Jesus. Umsizo ma noma ungambonanga, ungamboni kungafakazi, ungamboni kungenzile kodwa unamandla ekwakhiweni. Hallelujah. Hey. Oh Jesus. Kodwa ngithi thatha ikhona lakho, thatha ikhona Oh lakho. Jesus, Jesus. Kuyakhiwa. Hallelujah. Thatha ikhona lakho, thatha ikhona. Kuyakhiwa. It's not about you, it's about the kingdom of the living God. Kuyakhiwa. Shashuse mamshiye. That's Hallelujah. point number 2. Ulusito ekwakheni. Jesu. Jesus Christ. Point number 3. Uthi into engijabulisayo. Noba bangishiye bonke. Kodwa uNkulunkulu ume ngasesayidini lami. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ume esayidini lami unginikeza amandla. Bomama. Baba bomama benikhona umthandazweni ngithi. Hallelujah. Amen. Okungithokotisako ukuthi njengoba ngikubida akusho ukuthi ngishayekile. uNkulunkulu unginikeza amandla ume esayidini lami noma bangishiya bangibale kodwa yena umishashake wena because Hallelujah. u-helpful. Jesus, Jesus. You mean business but Hallelujah. about the kingdom of God. Glory to Jesus. Number 3. uNkulunkulu ungisekele. Amandla akhe avalele. Jesus. Uthi ngiyamemeta noma kungasamemeteki because amandla avalele. Yiko ngithi boma awuye emthandazweni amandla okuthandaza ukakawatholi kuye. Hallelujah. Baningi abantu abathandazayo. Bathandaza ngoba bathi tintfo. Hallelujah. Hallelujah. Bathi kwasho lenye indoda ufuna isindiswe. Wakhuluma Apostle Justice Dlamini wathi yamtshela le ndoda yathi lalela ye Dlamini into yakhe inemandla ngiyayiva nje nawushumela ngiva kujuluka lamakhwapha ngifoma uthi but hey ngeke ngikulandzele manje ngoba ngingakulandzela udatha ngiyekele emadloti. Awu Jesu. Ngiyathi ukuthi udatha ungashiya emadloti Awu, kanti mina Jesu. emadloti ungibona ngingaka. Awu Nkosi. Ngiphiliswa ngemadloti ubona libhizinisi lami lisenuka nakangaka. Ngentiwa ngemadloti ngingahlaba inkhabi mina ngihlaba inkhabi ngeminyaka ngihlaba inkhabi ngitshele emadloti utawumangala ibhizinisi yami itawukhuphuka nje. Awu Jesu. Yizwe lamanje. Hallelujah. Uthi Justice wala kuye enkosini ngenxa yaNkulunkulu wakhe lambona amphumelelisa. Jesus. Point number 4. Thank you Lord. Uthi nakanjalo uNkulunkulu ungivikele kuko konke lokubi. Ngeke sikhone ukuchaza ngaPaul ukuthi ungubani. Kodwa Paul ufakazela Timotheo. Uthi take number 3 emandla kuphi? ANkulunkulu angakuye, uNkulunkulu ume ngakuye. Noma bamshiyile abantu kodwa uNkulunkulu ngakuye. Uthi nalokumshiya kwabo uthandazela ukuthi kungabalwa njengesono ukuthi bamshiyile. Likholwa abazalwane leli understand indlela. Alifani nelikholwa lelifuna ukujabulisa lona. Likholwa leli understand indlela, liyam understand nemuntu lothukutseliswe indlela. Liyam understand nomuntu olinyetwe tintfo tasendleleni. Ngoba kulela viki ngishito ngathi abantu labahamba endleleni bayabaningi kanti indlela inqane. Ngesesikhathi siyagilana kusuka etintfuni. Sikhombane emehlweni kana sikabitelwa lokho sibitelwe kuhamba. Hallelujah. Number 4 uthi uNkulunkulu ungivikele. Muphi Paul? Muphi? Ukuvikele kuphi? Akusiwele abaqaqabula ngemvubu. Akusiwele abakufaka ejele. Uthi Yesu ungivike. Nine bomake bemthandazo nini ngihamba nani nini? Nine bokumele ngani ngiva kahle nini? Hayi ukuthi labanye bomake bazalwe beba committed angithi. But ngisho nina kulento esiyikhulumile into lebusuku. Kwekuthi masifike emthandazweni si understand ukuthi uNkulunkulu udzingani. Asi Hallelujah. understand ukuthi thina sidzingani. Hallelujah. Oh Jesu. Angithi sikhulumele ngoba salwane. Oh Jesu. Ngathi imithandazo yanamhla kube mithandazo yokuvakalisa kukhala kwakho ubuvuke ngilomnye umuntu. Oh Jesu. Nyalo. Baba Mlangeni nawuzilile ufuna kubonwa ngolonke lelive ukuthi uzilile. Jesus. Ngaveta lento kulamakhona iyavuka nje ukuthi angigqamukele bazalwane nini singanibambelela niye nicedzile lesilapha. Iyavela nje lento kubhayi kokuthi that's why emasontweni kugcwele kakhulu baprofeti ngoba kumele batosotha out tindzaba bazalwane labathandaze kuNkulunkulu bangaphendulwa. Hallelujah. So sathane wavusa tinkonzo la utawuthi nawumile phambi kwamthiyana kushayela athi tindoda takho setawuhamba kahle nyana. Oh Jesu. Kodwa uNkulunkulu uthandaze kuye akakasho lutho, uthandaze wakasho lutho. Ngasho ngathi emthandazweni there are two answers mlakeni. Hallelujah. Ngithi qhamuka kuNkulunkulu na uthandaza. Jesus. Uma uthandazela kwekuthi silindile makaqedza sikolwa awuthola umsebenzi. Ingqondo yakho iqabanga ukuthi nakaqedza Nkosi ngisitha thola umsebenzi, aqedza angawutholi. Bese uthi wena uNkulunkulu akakakuphenduli. Oh Jesu. Sizathu awumati ukuthi usebenza njani. Understand ukuthi sli akawuthola umsebenzi. uNkulunkulu vele ufuna angawutholi. Hallelujah. Abakwemukeli ke bantu lo kuthi nabakithi bengifuna positive. Sesafunda indzaba ya Daniel mfo kamkhulu. Safunda indzaba not ya Daniel ya David kuthi David wathandaza ukuthi umntwana akaphili. Umntwana wafa but akakulahlanga kholwa. Hallelujah. Hallelujah. Bangakhi labathi mina besanga bangigwabela bakuna anti wami uthandaza umthandazo lo personal. Jesus. Ngoba nasikhuluma indzaba yaJobe liphephethe iJobe wayethandazela abantu abakhe abaqolisela kuNkulunkulu angadi kusiboneni. Hallelujah. Kodwa baqolisela kuNkulunkulu. Oh Jesu. Wena metiso. Sizathu kuthi akuvelanga lokuhle kuDavide. Hallelujah. Hallelujah. But waqhubeka wagqoka, waqhubeka wadla, waqhubeka wahlala ebukhosini bakhe, waqhubeka wamhola Oh Israel. Jesu. Hallelujah. Jesus. uNkulunkulu ungikhululile kuko konke lokubi. That's verse number 5. Mavesi ami bazalwane. Verse number 5. Uthi ke ku verse number 5 ngiyafisa knowledge. Lelakho silifunze sese sengiyathandaza. La kimi verse number 5. Lapho kuwe verse number 18. Inkosi iyawungikhulula kuyo yonke imisebenzi lemibi. Yes, that is number 4. Ingisindzise Yes. ngize ngifike embusweni wayo wasezulwini. Cela ubambe lapho. Ngize ngente njani? Ikusindzisela ukuthi kwenteke njani? Oh God. Oh God. Qhubeka sisi. Oh, yekela leyo. Ngicela ucele kuverse 17. Kodwa inkosi yangimela. Kodwa inkosi yemanami. Ya. Yangiqinisa kuze inshumayelo yami ipheleliselwe ngami. Nebetive beve. Kuze inshumayelo yaNkulunkulu yente njani? Ipheleliselwe. Ipheleliswe ngabani? Ngami. Ukuze kwenteke njani? Nebetive. Oh yes Lord. Nebetive bente njani? Kwakhiwa umbuso kaNkulunkulu. Kwakhiwa umbuso. Hallelujah. Into lengilimatako ukuthi unetakakho nawe noma sewusenkosini. Uthi ngiphushwa inkosi. Lamagama bazona uwakhuluma nebantu labathembekile kuye. Bathembeka nakuNkulunkulu. Hallelujah. Uthi buyani majasi iqinise tindvongo. Kuvuswe letindlu letidzinikile njengeJerusalem. Timiswe. Hallelujah. Hey. LiBhayibheli lithi botho buyasibalwa. Ayibongwe inkosi. Uthi kodwa kuvalanga ukuthi tivuswe. Kunala kwabita ukuthi baphathe isikhali nesitrofoli kanye kanye. Ngalapha bathi bavusa tindvonga ngalapha babebalwa. Because into lesilwelako kumisa tindvonga. Haleluya. Thina kubhayi asisheri ngokwehlulwa, but sishera ngokuhlula. Betive funa basibone. Asengikutshele iqiniso, enkingeni longena kuyo awungeni uwedwa. Cela kusondzela kulo. Enkingeni longena kuyo awungeni. Uma ungena kunelisamane lelisuke libuke wena. Lelisamane lelibuka wena abetive, kodwa wena kumele uyiphushe lento ungenela kulesimo. I will build my church. Emasango eHides ngeke lento njalo bazalwane. Laba kwathi kuhlabelela bathi ungalahle tikhali. Umbiko lengulethe kini bazalwane. Ayakhiwe lento yaNkulunkulu. Utawuhlupheka. Make ngabe nje uhlupheke tinyanga tikhona letingakwelapha tikusite. Bakuhleke bantu labakubukako. Uthi ke Paul, ngifuna ukuqhubeka, inkosi ngisekela umthandazo wami ukuthi kushubela kwami kugqabe kuze kufinyelele nakunabetive. Sizathu ngifuna kuyawufika ezulwini lakhe. Angiperformi la, but ngikhuluma into lekumele yenzeke bafowethu, kuthi noma Timothy khahlela, but kunala kumele siyawufika khona. Sathane usilingise tinja, mina ngelusa ngatingela. Sathane usilingise tinja. Uma sitingela sinetinja, tingaba takhabo Metiso, takhabo Lindani, takamlangeni, tihlangana tonke letinja titinge linyamatane leyi-one. Singabe sesingakayibambanga lenyamatane bese siyema siyaphumula mhlambe phase sihlahla noma nganguphi. Ungathatha umhlaba uwubhunyise, so tiyakhohlwa letinja ukuthi betingela kani. Kusika impi lengabuyele emuva. That's why nelibandla lanamhla libanga tintfo leti-useless esikhundleni sokuphusha lisekele umsebenzi waNkulunkulu. Mayibongwe inkosi. Izwe lamanje lengicedzile uTemba. Ngiyacela sesithandaza sibuyele emakhaya. Ungakuvumeli ukukholwa lokukitaza inyama yakho. Vumela ukukholwa lokulwa nenyama yakho. Ngeke umtimba wakho ukhone kuwugqilada usakucontrol. Ngeke ukhone kuyigqilada ingqondo yakho isakucontrol. Ngeke ukhone kwenta njengoba izwi lisho uma impilo yakho isaboshelwe ejokweni leliveni lamanje. Uba abantu abaningi bathi batawumangala wena sisi. Bathi sibahle phela sokusele wena wedwa. Bonke bontsanga yakho bagone ebantwana, kusele wena wedwa. Live lamanje. Hallelujah. Sometimes batakuya bakubekusele nangilamabasa. Bathi umbona lamabasa wehluleka kwenza washayisa. Kungcono uzame wena, mhlawumbe utawuba ngcono. Kusho labo gogo balelive lamanje. Hayi futhi sebasebangaphandle bakhona sontweni. Ukhonta nabo, usindiswe nabo. Inkinga yabo bangenwe ngumoya wobodela. Ngoba ngeke makesha kwese ngiyathandaza. Ngeke sesi, ngeke. Ngeke. Uhlaliseke nje tinto tibhetha. Impela uthi ngiyamyeke umbone lo ntombazane lo usuyafika enkosini akakhona ikhona ngawe uyamsitha uthi ah ngene ngani wada yedwa nami ngeda ukule mission yokuthi kuyakhiwa. Ngoba bazalwane, i the rock of salvation i useless kunembuso waseNkulunkulu. That is why ngeke kuside kwanza metiso sibe baningi kodwa kube asisi quality. Tonke tintfo tikhona but ngesikhathi lesifanele. Uthi uNkulunkulu nginemaplani lamahle ngawo, hayi emaplani okukubulala kodwa kokuphumelelisa nini Nkosi ngesikhathi sakho. Hawu, hlala nami Nkosi. Hey Lord. Cela sithandaze bazalwane. Nkinga yethu siyajaha. Siyajaha. Hey Nkosi yami. Baphi namuhla? Labathatha inkosi ngakhe kabusha. Izwe lama. You know. Hayi ngawukhuluma kabi. You know. Khumbula lapha emsebenzini bathi sihlenga imali sekuyathandaza abazali. Bathi mfundisi. Uthi wami naye bekangenile ngoba sisebenza kanye bathi sihlenga imali. Ngiyali le mali. Bathi nakuphela umnyaka iyakhishwa le mali siyaphuma. Ngangayifaki yami imali. Wayifaka umnakethu angumfundisi wayifaka. Waphela umnyaka. Beta kimi bathi mfundisi sicela utshele bhuti wakho angahambi nathi. Ngeke abuye akholwa le. Bathi indaba. Bathi mfundisi le umuntu uhamba njengoba nje. So siyamvela bhuti wakho ngoba ufakile imali. Nambe bathi ngifake izwe lamanje. Letinye tinto ungathi na utishaya ntombi yakadlamini ungathandwa live. But wakho umbuso waNkulunkulu. Kuningi lokunye ngeke wakukhuluma ungakhuluma umuntu udube esontweni. Sikuko. Awasithandazeni sambeni. Sikuyo. Asukumele. Indlela Yelizwelo bomi ikhaya labantu basezingenyeba Sikuyo indlela. Sikuyo Sikuyo indlela. Elizwe. Elizwe Ikhaya. Ikhaya. Khaya labantu. Injani impilo yakho sesithandaza sivale amehlo siyathandaza. Jesus Christ. Kunendzawo lesiya kuyo. Akuyiwa ngetikhwepha takho. Kuvumele ukuthi usendleleni. Ngiyavuma mina unyathelekile but usendleleni. Kuvumele ukuthi uyalwiswa. Ngiyavuma mina ulwisiwe but usendleleni. Ungavumi kujikiswa dimo. Ungavumi, ungavumi. Jesus. Holy Spirit ungavumi. I-future yaleli velanyalo ayikayiphathi impilo yakho. Kodwa uNkulunkulu uphethe impilo yakho. Hallelujah. Ngehli, ngehli kulomkhumbi. Sekungintambama seliyawushona kodwa ungehli. Jesus. Mathunzi semade Yebo Jesu. kodwa ufuna wena ungene because kunala siya Hallelujah. khona. Oh yana. Noyana, Noyana. Noyana, Noyana. Noyana, Niyokuyana. Noyana, Osyami. Noyana, Noyana. Yesu. La ukhona sometimes isimo sikwente wa backslider. Bengicela uphakamise isandla sakho where you are. I want to pray in the mighty name of Jesus Oh, Christ. Jesus. Ngegama I want to likaJesu pray with you. Kristu. Funa kuthandaza umela ukhona. Ngeke ude la. Ngegama Oh likaJesu Kristu. Jesus. Glory to the name of Jesus Christ. Oh my Glory in the name of Jesus Christ, in the mighty name of God. Jesus. Jesus Christ. Funa ukhuphule amakawosi ntombi yasekhaya. Jala kithi. Ayi! My Jesus. Jesus. Siyakhuphuka. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ithini loya. Ithini Gijima quiet othandaza. loyana, Ithini loya. loyana phezulu. Ithini loya. Ithini Ithini loya. loyana, Loya. loyana phezulu. Uthini loya. Ithini Yebo uthini loya. loyana, Uthini loya. Sesisekugcineni ngiyafisa bazalwane ukuthi simlalele moya waNkulunkulu empilweni yethu. Lento legcizeleleke empilweni yami ukuthi kahle kahle kunezinto kumele ngasiyadiqoqa. Holy Spirit, egameni likaJesu. Jesus. Sithi qoqe, sikhulume nje letinto singekho epulpit. Oh yes, Lord. Sibuka indlela yakho ukuthi konakele kuphi. Wajwephi? Jesus. Holy Spirit. Moya wesitha siwugandaye siwehlulekise. Hallelujah. We assert Mark shesha. Ugibela kuTimotheo uze kimi shesha. Oh Jesus. Shesha. Hallelujah. I call you in the name of Jesus. My Jesus. I call you in the name of Jesus. Shesha gijima. Hallelujah. I call you. We lift up our hands Yes, Jesus Christ. and we bow before him. Sesiyathandaza bazalwane. Uthi Paula kuTimotheo ushesha. Uma mfundisi akhonza enhlitweni yami kuvuka nangemagama. Kuleli verse lesilifunze ekuqaleni inkosi emusa isibusise. Phezulu kwaleli dwala ngitalakha libandla lami. Awukwati Timothy kushesha ungekho edwaleni. Kodwa kuze kuthi usheshe Timothy kudzingeka ube edwaleni. Edwaleni emandla ngaphela edwaleni. Edwaleni indlala ikucedze emandla edwaleni. Edwaleni na ukhona khona ubhekana nalomdzala wetinsuku. Sizathu sedwaleni shesha Timothy. Jesus. Ngobe sebangishile kodwa Timothy shesha. Sengifuna kuthandaza shesha Timothy. Kwangathi besingeta ngembili sitothi inkosi sesikhona. Yes, Jesus. Cela kubuta kukangaki uNkulunkulu akhuluma ungamuva sizathu awukho edwaleni. Jesus. Kodwa namuhla uthi Timothy shesha. Ngifuna kuthandaza bazalwane. Shesha Timothy utekimi. Sizathu Timothy ngiyakudzinga. Shesha Timothy utekimi. Uyababala Paul lasebamshile. Kodwa uthi Timothy wena wakhele edwaleni. Shesha utekimi. Ngiyathandaza egameni lika Jesu. Baba wethu loyingcwele. Baba wethu lonamandla. Baba wethu lonemusa. Sesiphambi kwakho langa lekulunga. Siphambi kwakho dwala lemfihlakalo. Siphambi kwakho Omega. Siphambi kwakho siqalo nesiphetho. Siphambi kwakho wena lo wawukhona babe. Lelithi livi lakho umhlaba ungakasekelwa. Wayekhona uNkulunkulu. Siyabonga Nkosi yasezulwini. Nasemini babe yasekuseni. Ube nguNkulunkulu nanamhla. Ube ngusimakazi uhlete emafini. Lelithi livi lakho uhlete esihlalweni sakho sebukhosi. Sibonga babe kwehla ngenceku yakho. Khulume babe ngalendlela lokukhulume ngakhona. Ngoba uthe wena babe embhalweni wakho awubabiti inkosi bakho kungena lutho. Kodwa ubabita Nkosi ngobe kukhona lobahlanganisele kona. Sibonga babe kusinanamuhla usibumbile. Sibonga babe kusinanamuhla sibelibumba kuwe. Wasakha Nkosi ngendlela baba ufuna ngakhona. Umnyaka baba usaqala phansi. Funa libandla lelitakuva nawulibita. Funa libandla babe lelitawakhela edwaleni. Sibonge kakhulu umnikati wempilo yethu. Ngenceku yakho babe ukhulume ngayo. Kwangathi Nkosi ungayibusisa ingena. Uyibusise baba iphuma. Kanye babe nemndeni wayo. Nako konke simakadze lokubitwa ngeligama lakhe. Nali libandla babe liphambi kwakho. Nguwe Nkosi londlula babe kumbhekeni umuntu. Bhekisise baba inhlitiyo. Bewungeke Nkosi wangena inhlitiyo yaloya. Ngene simakadze nakuloya. Hlolisise baba inhlitiyo yakhe. Abangethi babe kumfundisi kodwa bete kuwe uNkulunkulu osezulwini. Siyabonga Nkosi konke losendele kona. Ngelihle ligama lemfeli wethu longuJesu manje naphakade, amen.